ẹni jàgùdá kámọ́lé tó má jágùn ó dórí àjàtàn igi tó fọrùn á lọ káká sí. Ẹ dákun kí ni kó ṣe o jàre. Ọ̀rọ̀ dọ̀rọ̀ òkété tọ́dẹ ńlé tó mórílé páńpẹ́ àgbẹ̀ nù bí ọba dẹran ọdẹ a sì sùn sí kòkò àgbẹ̀. Ọjọ́ ewu kọ́là gbìmọ̀ràn ọ̀nà àbáyọ ọ̀rẹ́ wa o. Bàbá ní ká dúró dọjọ́ àjò ká tó bẹ̀rẹ̀ sí rè kánná. Àfàìmọ̀ ká má yára ẹni lámùkúrò abẹ. Ẹni olè kámọ́lé tó béjò lájà ó dájú pé òun kì í ṣàtúnṣe àjà rẹ̀ látìgbà yìí wá ní òjò mọ̀ péjò farasin síbẹ̀. Ìbáṣepọ̀ lọ́rẹ̀ a máa tọ́jú àjà rẹ̀ ni. Àjà náà ìbá sì ṣègbà sílẹ̀ fún lọ́jọ́ ewu. Ẹ wo ewu ń bẹ lóko ló ń gẹ́ ká má parọ́ o. Ló ń gẹ́ gan fúnra rẹ̀ ewu ni. Ayé tá a wà nínú ẹ̀yẹ ewu ń bẹ ń bẹ. Ibi àgbàwági ewu ni. Aláboyún gbìmọ̀ràn ewu ọjọ́ kan láàrin oṣù 9. Igi gogoro má gùn mí lójú àtòkèrè láti máa wò ni. Ẹnikẹ́ni tàbí ohunkóhun tí ò ní já jẹun yó ká tó rodò láti gbìmọ̀ràn àti dámi rẹ̀ mú mi. Wàyí o, òun ò lè wá kú kan kì í joyè ilé bàbá rẹ̀ o. Ẹni tí ò fẹ́ rìn lọ́nà ewu ò lè rìn náà là. Ìyàtọ̀ láàrin àṣeyọrí àti ìjákulẹ̀ bá a ti lè rìn lọ́nà ewu sí ni. Ẹni tó jáde ńlé lówùúrọ̀ fún ìwà nǹkan jẹ ọ̀nà ewu ló mú pọ̀n. Bí jàǹbá bá ṣe ń kọ́ tàbí tó dẹni wọ́n jí gbé kédùmàrè ó mọ̀ jẹ́ wo borí wa. Ogun àsọtẹ́lẹ̀ kì í parọ́ tó bá gbọ́n wọn a máa ní kò séwu lóko lótìtọ́ ṣùgbọ́n gìrì àparun gan ká dira fún láti lé ká múra ká gbìmọ̀ràn ọ̀nà àbáyọ kó tó dijọ́ ewu. Kọ́mọ níwà lórúkọ tèmi o. Ire.